Tori don wowo. Can you imagine? Police officers, you are even into drug distribution. You have cannabis, skunk in your vehicle that you are distributing. Hello everyone, welcome back to my channel. Good morning, good afternoon, good evening. I greet you all according to your time. Guys, if you've not subscribed to this channel, kindly click on the red subscribe button and don't forget to click on the bell notification so that anytime I upload any new video, because I dey always bring the latest on this channel. Anytime I upload any new video, you'll get the notification say I don still bring latest one. You go just come around and check it out. My people, this one really shocktalize me. Na so Parara talk. He say e shocktalize me. Edo vigilante group don arrest Nigerian police officers when e dey sell igbo dey go for street. They just suffer, just dey do their normal business. They dey sell igbo, sell, you know, marijuana, cocaine, anyhow, anyone wey you fit think say e dey high person. Na im they just suffer, dey sell, dey go for boys wey dey street. They dey inside their car, dey sell am. Na there Edo vigilante group come catch dem, say see wetin dem dey do. That country, una dey see why crime no go ever fit finish. From up, the top people, na there the country for spoil sotey e come reach down, wey everywhere don rotten like this so. Corruption no fit finish for that country. When dem dey duty, dem go wear police uniform. If dem don comot for duty, wey dem don put police uniform, dem go come dey sell igbo for street, for inside their car. Dem just dey sell am dey go. And these same people wey dem just catch now, wey Edo vigilante group just catch now, and dem na go still go arrest people wey dey sell igbo for igbo joint. Dem go still carry dem go their station, still collect money for their hand, take bail themselves before dem go leave dem. Whereas na the same work na dem dey do. So Naija don worse reach like this. Say money no dey police work again, when those ones now, dem come say na to dey sell igbo and all the things wey dey high boys, na dem wan come dey sell, dey go for street. Na wow, that country sha. The country don finish. Sotey police begin to dey sell igbo. And even one wey dem call the name, say dem get for inside that their car, so I never hear the name before. Dem say if you take that one for Nigeria, your brain go dey tell you say you dey Dubai. You just dey your house, your parlour, anywhere dey smoke am. Dem say you go dey see yourself for another world. Say that one high, dey high pass even the igbo wey we dey call so. All na be wetin dem see for inside police motor. Na from there the vigilante group dem come dey ask, dem say, how come una wey be police officer, how una go come dey do this kind thing? Both cellophane wey dem take dey tie am, dey sell for people, everything dey with dem. Make una come hear wetin our Naija police officers dem come dey talk. And the worst part, dem come dey even dey wan cover the matter. Dem come dey beg make dem settle the matter secretly. Like say if dem carry person go meet dem, dem dey settle matter secretly. You see am, corruption everywhere. Kudos to Edo vigilante group wey dem no gree make dem settle the matter for back, wey dem bring the matter come out, make everybody take dey see the evil wey dem dey do for inside that country. Kudos to them. My people, I just say make I bring this video come here, eh? Make una still see wetin dey happen for our Naija. Say even the police dem wey dem say make dem dey fight crime, na dem hand na crime come even dey dance. Their hand, crime dey dance for inside their hand. So guys, make una enjoy the video. If you never subscribe to this channel, make you subscribe and make you no forget to click on the notification bell. Thanks for doing that. Watch the clip, guys. I'll see you on my next one. Bye bye. Skunk in your vehicle that you are distributing. This is loud. This is one of the costliest Police officer bag. weed right now in the country. It's so expensive, 5,000 a wrap. That's what they sell. Look at the nylon. They are into selling. They sell because they have nylons, they have everything. They deal. They are dealers. Wow. Unbelievable. You see? Wait, wait. You couldn't even keep your mouth shut. Now you are from fry pan to fire now. You will open this one for us. Yes, sir. Who owns this ones? We think we are dollars here. Okay. Keep on searching. Na me get am. It's okay now. We are on it. We are on it. Who owns this one? Na my own. Na drug. What's this? Na drug. Okay, ordinary medicine. Yes, na. Eba, you say you dey get it picture, abi? Eh, abeg. Those people dey come. Abeg, make dem reduce this thing, abeg, dey pepper me for now. Make I see the drug. Who owns this one? Na my own. Na exhibit when I arrest. Okay. And you did not tender it in the station? It doesn't matter. Okay. It doesn't matter. I'm a policeman. No matter, no matter, no matter for that man. No matter. Okay. No matter, but it matter for anybody wey dey see. Open this one. Please, we are looking into this matter critically. We are looking into this matter critically because we want to know the truth. Homeland does not oppress policeman. No. And we are all working towards one goal. We are not police haters. We are family. No worry. See this motor. That's why they molest me. Not good. I'm a policeman. No, we don't. Oga, Oga, the drug agency will come. Was exactly what Oga, wait now. Wait now. Hey, hey. No dey drag am like this now. We are not. Dey pay me now. Oga, the drug agency will come. If you tell am, say pay me now. Follow. Twice, twice. You don't know, see. Make you come. You dey say they pay you, they pay you. We are na human being now. Ah, na be the thing now. If that were custody, we no fit treat you like this. Ah, okay, it's okay, it's okay. Hey, DJ, Blessing, you leave am now. I don't know all this one. Ẹ máa wo nǹkan tó fẹ́ ṣẹlẹ̀ yìí báyìí. I want to ask him, how did you get this car? It's my friend's car. Your friend wey get the motor go come here. Please, oh, that your friend. The owner of this car will come here. We invite that your friend. Yes, you should be invited o. Because of this exhibit. The exhibit is growing. Get that exhibit o. That one wey dey inside that bag. Na you get am. Yes. I no know who get the bag. Come today, we start to see police. I no get. I no know who get the bag. I no be that kind of policeman wey dey do rubbish. I tell you wetin I get, I no go. Yeah, go see am for back, wey you get. Epa. Epa, ola ni adu bize mi nana. Uwe! Ima gbelu owe. Ogun ogbera gbiyu e. Ya ya na. Edo State must be free of crime. Yes, sir. Say no to crime. The reason why the police and the Homeland are working as a team is to make sure Edo State must be free. Yes, yes. Must be peaceful. Yeah. We are not against policemen. We are not enemy to the police. We are not fighting. Me, I cannot fight you. Why would I come to your office to oppress you? People are fighting Homeland not to do the work they are supposed to do. He said, "Why am I doing my job?" That the job has been doing. Okay. That the police that is going to investigate. The actions, not me doing that. Their actions this morning That the gun I see recover from that boy, against Homeland. I should give it to him. You can't just walk into someone's office, you are giving the person order. Yeah, to a plastic. In order for him to be able to release the boy. Yeah, he said we can. That was what.